mandi guys, burung peliharaanku mandi guys, mandi sendiri. Jadi nggak perlu disemprot lagi, nggak perlu dimandiin lagi. Ya udah mandiri guys, si manja. Burungku lagi berenang guys, lagi mandi sendiri. Iya, mantap. Mantap guys. Gimana guys? Segar, lagi berenang. Lagi rendam guys, burung kutilangku guys. Rendam lagi guys. Mantap guys. Adem. Tiap hari begitu guys kalau lagi jemur guys. Mantap. Mantap guys. Mandi lagi guys. Mandi lagi guys. Lagi rendam guys ya. Iya guys, kepalanya dicumpekin. Namanya burung manja.